بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أعزائي المشاهدين. راني سبق أني وعدتكم بفيديو آخر يتحدث على برودكسيون إكريت الخاصة بالمتحف الوطني للمجاهد الميزي ناسيونال دو مجاهد ولا دي مارتير. Bon, les martyrs, ils se trouvent à Alger. Le musée national des martyrs راه متواجد بالعاصمة اللي هو مقام الشهيد. لكن اليوم أنا اخترت لكم واحد الميزي اللي هضروا عليه في الكتاب نتاعكم هو le musée national سيرتا دو قسطنطين. هذا راهو في أول درس لكم séquence 1 في la production et l'expression orale. هي عبارة عن صور. داكوغ. انطلاقا من هذا الصور ممكن يعطوكم صور في يوم الاختبار ولا يعطيكم هذه المعلومات الموجودة في لو طابلو. داكوغ. ويطلبوا منكم كتابة un paragraphe de 4 ou 5 lignes qui décrit votre visite au musée national سيرتا de Constantine. d'abord أيون نشوفوا ولادي هنا راهم كاتبين المتحف العمومي الوطني سيرتا وعندنا متحف عمومي وطني اللي هو مقام الشهيد كما قلت لكم. هنا رانا في سيرتا معناتها اللي يقول سيرتا يقول قسنطينة. دونك لو تيتر نتاعنا تاع لا برودكسيون اكريت دائما نأكد على لو تيتر باش تدوا على الاقل نقطة ولا نصف نقطة. على واش رانا نتحدثوا؟ رانا نتحدثوا على لو موزي ناسيونال داكوغ ناسيونال سيرتا d'accord. Alors ولادي ناسيونال d'accord. هذا تي نكتبوه تي بصح ننطقوه اس بالتالي نقولوا ناسيونال d'accord. سيرتا وين موجود؟ قسطنطين قسطنطين داكوغ بقسنطينة. هذا هو العنوان. التلميذ الشاطر انه لي يعرف يكتب لو تيتر دو سا برودكسيون écrite avec une couleur ويسطر عليه هكا ولادي. بالتالي نزيدو عفوا ها راهو هدر لي على لو موزي ناسيونال دو سيرتا. شوفوا ولادي راه كاتب لي هنا les horaires de la visite. وقتاش قال لي عندي سي temps le complément circonstanciel de temps يعني هادو التلاميذ راحوا لو موزي ناسيونال دو سيرتا وقتاش؟ samedi و jeudi en fait. هادو les horaires d'ouverture عفوا les horaires d'ouverture تاع هاد المتحف يعني الاوقات اللي يفتح فيه الابواب نتاعو هاد الموزي. يعني عندنا الوقت تاع الزيارة محدد من samedi الى jeudi من يوم السبت إلى يوم الخميس من الساعة 8 إلى الساعة 12. Ça veut dire les horaires d'ouverture c'est du samedi au jeudi de 8h à midi. ما عدا le vendredi لأنه نعرفه بأنه يوم مقدس للمؤمنين صلاة الجمعة يفتح de 13h à 17h. D'accord? Très bien. حنايا رايحين مثلا نقترحوا قلنا دايما la production écrite نتاعي تبدا avec un CC temps. Alors samedi jeudi احنا مثلا نديرو lundi dernier d'accord. lundi dernier نمدو une date مثلا le 14 février d'accord. février وين رحنا؟ février le 14 février 2021 nous sommes allés. دايما نتحدثوا بصيغة الجماعة nous باسكو ما تقدرش تقول جو ما راحش وحدك. nous sommes ندير الاو والاس تاع لو pluriel allez le accent et le S تاع le pluriel. Nous sommes allés au musée. Au musée, d'accord. Très bien. musée national نعاود نقول
le complément circonstanciel de lieu, musée national de Sirta. Sirta, c'est un nom propre, donc نكتبو majuscule. Sirta, أين أجده؟ à Constantine. À Constantine. Très bien. Ah, les enfants. Très bien. On va dire. On a. نقدر نقولوا هنا. On a démarré. D'accord? On a démarré. انطلقنا. Alors, le musée يفتح الباب تاعو de 8h à midi. Maintenant, on va dire, on a démarré à 8h30. عبر ماذا رحنا? On a démarré en bus. Très bien. On va dire point. Ce jour-là, ذلك اليوم, d'accord? On est arrivé à 9h25 minutes. يعني أعطيت تقريبا على مع circulation هذاك هو. On est arrivé à 9h25 minutes. D'accord? Très bien. Le programme de notre visite était كيف كان était riche, d'accord, était riche يعني ثري ومتنوع et varié, d'accord. Alors إذا en premier lieu on a visité. Qu'est-ce qu'on a visité? شوفوا معايا ولادي هنا راني نشوف la salle d'accueil قاعة الاستقبال. la salle d'accueil تاع le musée واش فيها plein de tableaux. لو كان نقربوا مليح لولادي اعتذر عن رداءة الصورة. بون لو كان نقربوا مليح راح نشوفوا هاد لي طابلو راه فيهم الصور تاع المجاهدين ربي يرحمهم ولا بعض من الاماكن اللي كانوا عايشين فيها المجاهدين كما نقدروا نلقاو فيهم بعض من الادوات ولا من السلاح اللي كانوا يستعملوها المجاهدين. لماذا؟ بكل بساطه لاننا في المتحف الوطني العمومي لسيرتا راح يتحدث على التاريخ وكل حاجه عندها علاقه بالمجاهدين. التاريخ هي ليستوار. المجاهدين ce sont des combattants, d'accord. المجاهدين هما لي combattants. بالتالي لما ندخلوا لهذا الموزي مش راح نلقاو الحيوانات كما شفنا في الموزي des animaux. nous ici qu'est-ce qu'on a visité؟ قلنا on a visité. تبعوا معايا ولادي لازم نذكروا الساعه à 10h on a visité la grande salle d'accueil, d'accord. La grande salle d'accueil, là où il y a qu'est-ce qu'il y a? Des tableaux, là comme je fais les tableaux, des tableaux peints, des tableaux qui sont peints, d'accord. Des tableaux peints et aussi regardez ici qu'est-ce qu'il y a là comme تشوفوا لهنا et des sculptures. les sculptures رانا تحدثنا عليهم اللي هي التماثيل اللي تتحدث عن المجاهدين، تماثيل اللي تتحدث على المجاهدات، على بزاف صوالح، d'accord. des tableaux peints et des sculptures
et des sculptures. Puis ما ننساوش أدوات الربط اللي هي puis ثم à, d'accord. مثلا alors à 10h on va dire à 11h, d'accord. On a visité. Qu'est-ce qu'on a visité? Une salle, une salle là où on trouve أين نجد ماذا نجد on trouve des شوفوا اللي احنا ولادي des photos. Très bien. Des photos des moujahidines. Des photos des moujahidines. Moujahidines. عفوا. Moujahidines. D'accord. Des moujahidines. Tel هي مثل أمير عبد القادر. احنا on va l'écrire أمير عبد القادر. d'accord. et شوفوا هنايا هذه الصورة أكيد أنكم تشفيتوا عليها هو الملك النوميدي. d'accord. الملك النوميدي le roi de Numide. شكون يعرف اسم الملك النوميدي؟ Numide. Massinissa. Très bien. Le roi de Numide. Massinissa. D'accord. On a aussi les pièces de monnaie. D'accord. Et des anciennes pièces de Massinissa. D'accord. Et qu'est-ce qu'on a aussi? Voilà. On a des statues. عندنا les statues راهم مكتبوا لهنا في le circuit. كي ندخلوا qu'est-ce qu'on va découvrir? عندنا les tableaux, عندنا les statues, عندنا les portraits وعندنا les monnaies. هنا les pièces de monnaie. عفوا نسيت les monnaies. d'accord. les pièces de monnaie de Massinissa. عندنا aussi les portraits. Je vais vous dire qu'est-ce que ça veut dire un portrait. Les portraits des moujahidines. D'accord. À midi, pause déjeuner avec mes camarades. مع أصدقائي. mes camarades. vers 13h. retour à l'école. d'accord ولادي. هذا فيما يخص la production écrite. إلا كان طلبوا منكم تكتبوا une production écrite sur le musée national des moujahidines à Alger. فقط تبدلوا هنا musée national في بلاصة سيرتا تكتبوا مجاهدين à Alger. تحتفظوا بلو بروغرام باسكو نفس الأشياء الموجودة في سيرتا راهي موجودة في مقام الشهيد. d'accord. أبار هنا ما كتبناش
les armures يعني كيفاش يقولوا السلاح اللي عند المجاهدين. فوالا نقرب لكم هنا باش تحاولوا تشوفوا تقريبا كاع واش كتبنا. نعاود نقرا لكم باش تفهموا. Musée national Sirta à Constantine, lundi dernier 14 février 2021. نبداو بسي temps. En bas نبداو بسي lieux. Nous sommes allés au musée national de Sirta à Constantine. On a démarré à 8h30 en bus, يعني بعبر الحافلة. Ce jour-là, on est arrivé à 9h25. Le programme de notre visite برنامج زيارتنا était riche et varié. كان ثري riche ثري varié متنوع. Alors en premier lieu إذن أولا on a visité à 10h la grande salle d'accueil là où il y a des tableaux peints et des sculptures. يعني وين كاينين des tableaux qui sont peints, d'accord. alors نسيت le s عفوا, qui sont peints et des sculptures وتماثيل صخرية. puis à 11h on a نسيت le a هنا عفوا parce que visiter au passé composé نصرفوه مع avoir. on a visité une salle là où on trouve des photos des مجاهدين. يعني قمنا بزيارة غرفة وين معلقين صور تاع المجاهدين تل مثل الأمير عبد القادر et le roi de Numide. Numide هي المملكة النوميدية, d'accord. Massinissa et des anciennes pièces avec S, pièces de monnaie, قطع نقدية de Massinissa, d'accord. les portraits des مجاهدين, يعني في هذيك الغرفة كاين les portraits تاع المجاهدين. عندنا à midi pause déjeuner يعني فطرنا avec mes camarades. vers 13h retour à l'école. دمتم في رعاية الله وحفظه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.